systems. Moscow systems. Engage. Engage. Warahmatullahi wabarakatuh, sahabat YouTubers dimanapun Anda berada. Kembali lagi di channel saya ya, Cakerjo. Semoga sahabat YouTuber dimanapun berada terhibur semua ya. Oke, kali ini kepulangan menuju daratan Sungai Kendal guys. Perjalanan terkena badai ini guys, setelah tadi malam berangkat Miang Obor ini guys. Tuh di belakang ada ABK-ABK-nya guys, padang merokok guys. Ini kalau nggak pegangan jatuh saya nih guys. Oke ya, ombak guys. Ini posisi pulang guys, menuju daratan ini guys, sama Mas Erdogan ini guys. Wah, ngeri sekali ombaknya guys. Barokah 6 guys. Kali ini mau nanya-nanya gimana, masih mendapat rezeki Mas? Alhamdulillah masih dapat bonus Cumi-cumi dan ikan dorang. Berapa kilo kira-kira ini? Kira-kira dorangnya 1 fiber lah. 1 fiber lumayan lah kak. Lumayan Cumi, kakak. Iya. Oke. Tadi Cuminya malam 1 basket. 1 basket, 1 keranjang. Tapi sayang ini cuaca tidak sahabat lah. Buruk ya. Tadi malam ke guyur hujan ini guys. Iya, hujan angin. Gak ada rencana ini. Aduh. Nah ini perjalanan menuju pulang menuju daratan Sungai Kendal ini guys, bersama Mas Erdogan dan Pak Sokep itu di belakang saya guys. Pak Sokep itu kalau di sini sebagai imam guys, Ustadz. Kalau jamaah malam maghrib bisa itu Pak Sokep. Perjalanan kurang lebih 3 jam ini menuju daratan guys. Terkena badai guys, angin timur. Dari arah Semarang, Demak guys. Ini perjalanan pulang menuju Kendal guys. Biru Sari atau Kalibuntu Kendal. Tadi berangkat ngobor guys. Berangkat ngobor, arusnya nggak enak, ini anginnya timur kenceng guys. Kira-kira ada 25-27 knot guys. Yang penting masih diberi keselamatan dan diberi rezeki, walaupun itu sedikit tetap disyukuri guys. Mabuk laut tadi malam terkena angin timur badai guys. Ini perjalanan sudah mau pulang ini guys, kurang lebih ada 1 jam ini. Payah ini, ABK-nya pada mabuk semua ini guys, kena angin timur tadi malam guys. Mas Roco dan Mas Rangap ini guys, anggotanya guys. Belakang saya ini guys, Bapak Agus guys dari Kumpulrejo. Dan ini Mas Didi adalah komisaris dan presidennya ini guys. Ngakodai guys. Perjalanan menuju Sungai Kendal ini guys. Oke, perjalanan masih 1 jam lagi ini guys. Ada yang mabuk laut juga di sini guys, karena semalam kena angin timur guys. Bapak nakoda
Rudi ini guys. Fokus ke depan guys. Nih Kamsir Barokah nih guys, ABK Perdana Menteri nih guys. Gunungnya sudah kelihatan ini guys, sudah hampir nyampe daratan Sungai Kendal ini guys. Anginnya seperti ini guys. Tuh di sana ada daratan dari Jepara guys. Ini udah pada kelihatan ini guys. Nyampe muara Sungai Kendal ini guys. Perahu kecil pada berangkat mencari ikan teri nasi nih guys di pagi hari guys. Sama Cahaya Muda itu guys, lagi berangkat guys. Sudah nyampe muara Sungai Badengan ini guys. Banyak persimpangan itu perahu-perahu kecil guys. Kapalnya, perahunya miliknya Mas Solikul itu guys. Tunggal Darah atau Tunggal Gete itu guys. Sungai ini sungai ada dua tapi berpapasan di sini guys. Sungai Biru dan Sungai Bandungan ini guys. Tenang deh. Dulu anaknya orang ya. Sambil nunggu antrian perahu-perahu dokol pada berangkat ini berlabuh dulu di sekitar muara Sungai Biru ini guys. Para pencari ikan teri nasi ini guys, Sido Dadi dan
berangkat di pagi hari jam 7 pagi ini guys, Sendang Mulyo. Pak No. Sedang berangkat menuju arah sungai Kendal.